Rogério Tiago Lobato prontu hatán iha tribunál, liga ho keixa husi eis-prezidente autoridade RAEOA, Mari Alkatiri, kona-ba rezidénsia Fulolo ne'ebé konsidera okupa ilegál ne'e. Prezidente autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato ba jornalista sira, sesta-feira loron 19, fulan Jullu tinan 2024. Lobato hato'o kestaun ne'e liga ho eis-prezidente autoridade RAEOA, Mari Alkatiri ne'ebé halo keixa ba iha Ministériu Públiku, kona-ba rezidénsia Fulolo iha Oekusi, ne'ebé konsidera ilegál. Lobato prontu ba hatán iha tribunál, atu defende Estadu Timor-Leste nia direitu, nia defende buat ne'ebé loos, katak, uma Fulolo ne'e, la'ós Doutór Mari Alkatiri nian, maibé ne'e Estadu nian, tanba uza osan Estadu mak halo uma refere. Ha'u seidauk simu, mas ha'u la iha problema atu bá responde, tanba ha'u defende buat ida ne'ebé loos, hanesan ha'u dehan ona, uma Fulolo ne'e la'ós Señór Mari Alkatiri nian, ne'e Estadu nian. Tanba nia hodi osan Estadu nian, hodi halo uma ne'e, entaun uma ne'e la'ós Señór Alkatiri nian. I depois, nia halo promesa, kontratu de promesa de compra e venda, nia halo kontratu ida ke la liu eskritura públika. Notáriu la halo eskritura públika. Entaun, se la iha eskritura públika, la iha compra e venda. Ne'e duni, maibé nia lori buat ba iha tribunál, ha'u prontu atu bá iha tribunál atu defende Estadu Timor-Leste nia direitu, maibé loos ida-ne'e de'it. Ami la kleur tan, ami komesa selu ona iha Oekusi, kompensasaun ida ba rai ne'ebé administrasaun anteriór okupa, uza de'it podér, uza de'it podér hodi tama iha rai sira. I ami halo ona deliberasaun ida, ho sekretárius rejionais sira hotu, molok ha'u mai iha ne'e, deliberasaun ne'e maka ne'e hasa'e 3 dólares ne'ebé sira impoin ba rai-na'in sira atu selu, hasa'e ba 5 dólares. Ne'e duni osan iha ona atu selu, i ha'u sente katak dala ruma fulan oin, ami bele komesa halo ona pagamentu ba ema sira ne'ebé administrasaun anteriór hadau sira-nia rai, ou tama sira-nia rai, uza de'it forsa, uza de'it podér. Portantu, Mari Alkatiri hato'o keixa ba Ministériu Públiku kona-ba problema ne'e iha loron 23, fulan Maiu tinan 2024 ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.